أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur, Müslümanlar arasındaki mürtetlerle ilgili olarak konuşuyorduk, döneklerle ilgili olarak konuşuyorduk. Onlara karşı yapılan faaliyetler, Hz. Mahacir ve Hz. Ekrema Kinda, Hz. Maud denilen yerlerde bu mürtetlerle ilgili olarak çalışıyorlardı. Bunlardan bahsedilmişti. Sana'da Hz. Muhacir oradaydı ve orada yerleşmişti. Ve Hz. Ebubekir'i haberdar ederek yaptığı bütün hareketleri yazıyordu ve onun cevabını bekliyordu. O zaman da Muaz bin Cebel orada Hicaz'da çalışanlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem zamanından beri çalışıyorlardı. Onlar mektup gönderdiler Hz. Ebubekir'e ve Medine'ye gelmek için izin istediler. Hz. Ebubekir, Hz. Muaz bin Cebel ve diğer çalışanlara seçenek verildi. İsterseniz Yemen'de kalın, isterseniz Medine'ye gelebilirsiniz. Fakat yerinize muhakkak birisini atayın. Orada güç olduğunda bütün insanlar Medine'ye geldiler. Hz. Muhacir'e talimat vererek Ekreme'ye katılın ve her ikinizi de Hazreti Muaz'e gidin. Ziyad Bey Lebib'le beraber çalışın. Onun emrinde sizinle beraber çalışanlar, sizinle savaşanlara izin verilmelidir. Eğer istiyorlarsa gitsinler veya isterse geri gelsinler. Kendileri değil cihada katılmaya. Ta ki onlar biz cihada katılmak istiyoruz deyinceye kadar. Hazreti Ekrem'e Hazreti Ebubekir'den mektup aldı ve emir vererek Sena'dan bir Cebir geliyor ve her ikisiniz de Kinde kabilesine gidin. Ve o dışarıya çıkarak orada Muhacir bin Ümeyye'yi bekliyordu. Bu kişi Yemen'dendi. Kinde kabilesine karşıydı. Tarihte yazmaktadır ki onlar dönmeden önce Kinde alanı bütün İslamiyet'i kabul etmişlerdi. Zekat ödemekle ilgili olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem emir vererek Hazreti Mahmud'da bazı insanlar vardır. Onların zekatları Kinde'de toplanmalıdır. Ve bazı insanların zekatları Hazreti Muaz'a gönderilmelidir. Ve onları kendi ihtiyaçları için harcanmalıdır. Hazreti Mahmud'da bazı kişilerin zekatları tuttu. Kinda'da bazı insanlar ey Allah Teala'nın Resulü bizim develerimiz yok. Eğer Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunu uygun görürseniz bazı
develeri olan kişiler bu zekatı götürebilirler. Bu insanlara eğer bunu yaparsanız, kolayca yaparsanız yapın. O zaman eğer yeterli binekleriniz varsa biz bunu yaparız. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem vefat edince zekat toplama zamanı geldi. Zekat bu insanları topladı ve o bütün insanları çağırarak onları topladı. Beni Hureyya, Kanda insanları dediler ki eğer Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e söz verdiğiniz gibi şimdi bütün zekatı bize verin bakalım. Ve böylece sizin yeterince bineğiniz var. Onun için bu develeri buraya getirin ve ondan sonra toplayın zekatı. Onlar kendileri zekatı göndermeyi reddettiler. Bu insanlar evlerine döndüler. Onların durumu bazen ileri gider, bazen geri gelirlerdi. Ziyad muhaciri beklerken herhangi bir faaliyette bulunmadı ta ki o zekat vermeyi reddedenlere karşı muhacir gelinceye kadar bir şey yapmadı. Hazreti Ekreme'yi mektup yazarak Ebu Bekir her ikiniz de Hacer-i Mevz'a gidin ve Mekke'den Yemen'e bütün insanlara izin verin geri gitmesi için, ancak mutlu olarak size cihada katılmak isteyenlere izin verin. İbada bin Sa'd da gönderin. Hazreti Muhacir bu tavsiyeye uyarak Sana'dan, Hazreti Mevz'dan başladı ve Abiye'den bir yerden başlayarak onlar birbirleriyle karşılaştılar. Her ikisi de çölleri geçerek Hazreti Mevz'a geldiler. Kendiler geriye gittiğinde mutsuz olarak o sorumluluğu, zekat toplamak sorumluluğunu üzerine aldı. Yanlışlıkla kardeşinin dişi devesini zekat olarak verince bu Beytülmal'ın dedi. Ona mühür verdi. Bu yanlışlıkla olmuştu ve dişi deveyi değiştirin. Siz şimdi bahane uyduruyorsunuz dedi. Kendi kabilesinin insanlarına, o devenin sahibiydiler. Ona yardım etmek için yardıma çağırdılar ve dişi deveyi değiştirmesini istedi. Fakat Hazreti Ziyad bunun üzerinde ısrar etti ve o dişi deveyi bırakarak bu insanları yakaladı ve dişi deveyi yakaladı. Onlar birbirlerinin yardımlarını istediler. Hazreti Muaviye Süveyd'in yardımıyla geldi. Beni Muaviye, o kişi Ömer bin Muaviye Kinda kabilesinin bir bölümüydü, bir dalıydı. İnsanların özgürlüğünü istediler bu olmaz. Şimdi bakalım ne yapacağız. Böylece insanlar onlara saldırarak onları öldürdü. Bir kısmı da kaçtı. Hazreti Ziyad gelerek bu insanlar savaşa hazırlanıyordu. Ammar bin Haris ve Aşes bin Kays, Sem bin Kese hendeklere giderek onlar zekat ödemeyi reddettiler ve Ziyad kendi insanlarını toplayarak onlara saldırdı ve onlar da kaçtılar. Birçok kişi yakalandı. Bir kısmını da Medine'ye gönderdi. Beni Haris bu insanlara
saldırdı ve esirlerini salıverdiler. Ayrıca komşu kabileler de onlara katıldı ve Hz. Muhacir'e yardım için mektup yazdılar. Hz. Ekrema'yı yardımcısı etti ve Kinda'ya saldırdılar. Kindeliler kaçtılar ve Mücermeya isminde birisi Yemen'de Hz. Muhammed'da savaşmıştı. Orada 3 yer vardı. Hz. Ziyad'ın kaldığı yer Hz. Muhacir ve 3. yerde Kinda'nın kontrolündeydi. Ta ki Hz. İkram'a gelinceye kadar o girişi ele geçirdi. Hz. Ziyad ve Muhacir 5000 kişiydiler. Onların çok geniş sayıda da sahabeler vardı. Onlar esirleri görünce Müslümanlardan devamlı yardım aldığını gördüklerinde çok korktular. Bundan dolayı onların liderleri Afşan Hasan İmran'a giderek ondan yardım istedi. Hazreti İkrama eşyası alarak ondan yardım istedi. Esaş'ın kendisiyle beraber 9 kişi bu durumda sığındılar. Bu kalenin kapıları açılması gerekiyordu. Hazreti Muhacir bu şartı kabul etti. Aşas 9 kişinin ismini yazdığında aceleden kendi ismini yazmaya unuttu. Ondan sonra Hazreti Muhacir bu yazı Hazreti Muhacir'e gitti ve ona mühür bastılar. Eşas geri geldi ve kalenin kapısını açtığında Müslümanlar ona içeriye girdiler ve savaş devam ediyordu. 7000 kişi Kindi öldürüldü ve kalenin içindekiler onlara karşı geldi ve savaştılar ve birçok kişi öldürüldü orada. 1000 hanım da yakalandı. Muhacir bir anlaşma yaptı. Haşes'in ismi orada yoktu. Orada Hazreti Muhacir onu öldürmeyi düşürdü. Fakat Hazreti İkrama'nın ricası ile onu Ebu Bekir'e gönderdi. Başka insanlarla beraber. Hazreti Ebu Bekir bununla ilgili karar vermeliydi. Müslümanlar zafer haberiyle esirlerle beraber Hazreti Ebu Bekir'e gittiler. Ve eşesi çağırarak siz Beni Velili'ye gidin ve sen onları öldürdünüz ve yanlış yaptınız. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in bu bedduanın etkisi olduğunu düşünmüyor musunuz? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Kinda'nın 4 liderine bela okumuştu. Bu insanlar İslamiyet'i Kinda'da kabul edip sonra reddetmişlerdi. Sizi ne yapacağımı düşünüyorsunuz? Eşas, ben bilmiyorum sizin fikrinizi ama Hz. Ebu Bekir benim düşünceme göre öldürülmeniz gerekir. Ben öyle bir kişiyim ki insanlarından 10 kişi ile 10 kişi affedildi. Benim öldürülmem nasıl adaletli olabilir ki? Bu meseleyi size vereceğim. Hazreti Ebu Bekir size verildiğinde siz ona gidin ve onlar mühür koydular mı? Evet, koydular. Peki bu yazının üstünde mühür olunca bu anlaşmada anlaşmadan konuşuyordunuz. Şimdi bu öldürülmelidir. Eğer herhangi bir ondan iyi bir şey bekliyorsanız bütün bu insanlar lütfen benim zaafımı affedin ve beni İslamiyet'e kabul edin. Aynı muamele
Sizin tarafınızdan benim gibi insanlara verilen muamele yine bana da yapılmamıştır. Benim hanımım da benimle gelsin. Bu olaydan önce bir keresinde Eşer Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gelmiş ve Ümmü Ferva tüm bu hak ve afayda evlilik mesajı verilmişti. Hazreti Ebubekir kendi kızını vermişti evlilik için. Fakat bu mesele o geri gelinceye kadar ertelenmişti evlilik. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmiş ve Aşes dinden dönmüştü. İsyan etmiş ve Eşer Ebu Bekir'e beni kendi bölgesinde en iyi insan olarak bulayacaksın. Hazreti Ebu Bekir onu affetti ve o İslamiyet'i kabul etti ve ona ailesi geri verildi. Sen git dedi ona. Seninle ilgili iyi haberler alayım. Bu yolla Hazreti Ebu Bekir bütün bu esirleri de serbest bıraktı ve bütün bunlar kendi bölgelerine gittiler. Bir söylentiye göre onlar kendi insanlarına karşı isyan ettiklerinden dolayı Eşas isyan etmişti kendi kabilesine karşı. Esirlikten kurtulunca Medine'de kaldı. Hazreti Ömer döneminde Irak'ta ve Şam'da savaşlar vardı. Müslüman ordu ile beraber İranlılarla savaştı. Orada iyi ameller yaptı. Onun makamı insanların gözünde daha da yükseldi. Onur ile onurunu geri aldı o. Ve orada barış kuruldu ve oradaki temel güçlendi. Muhacir Hazreti Ekrem'e, Hazreti Kande'de oturdular ve bundan sonra isyankarlık tamamen yenildi ve insanlar Müslümanların emri altına girdi. Hazreti Muhacir barışı sağlamak için tamamen isyankarları yok etti. Ve aynı şeyi Yemen'de yaptığı gibi yaptı. Hazreti Ebu Bekir ona belli şeyleri yapması için yazdı. Yemen'e git veya başka yerlere gidin. Yemen'i seçmişti. Orada iki idareci vardı. Hazreti Ebu Bekir ve isyankarlar ve dininden dönenler ve onlara karşı çalışanlar vardı. Benim fikrime göre en iyi şey siz bu insanlara katılın, idarecilere ve onlar tamamen isyandan ayrıdırlar. Onlar geri geldiğinde eğer isyankar değillerse ve sözleşmeyi bozmuyorlarsa o zaman buna bağlı kalınız. Ordudan geri gelmek isteyenlere izin verin. Herhangi bir isyankardan yardım isteme. Suretin yazarları bu Hz. Ebu Bekir'in savaşından bahsederek bu insanlar yanlış iddiada bulunmuşlardır. Bütün bunlar onlara karşıydı. Onlar kılıçla öldürüldü. Çünkü bu onlara dini bir cezaydı. Sirette yazıldığına göre hiç kimse bununla aynı fikirde değildir. Kur'an-ı Kerim'in ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in onun hareketiyle değildir. Hadislerin ışığında da daha önce de belirtildiği gibi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ne herhangi bir kişi peygamberlik iddiasında bulunanlara bir hareket etmiş ne de sefer yapılanlarda peygamberlik iddiasında bulunanlar öldürülmelidir dememiştir. Bu isyankarca bir yapılan davranıştı. Bu davranış böyle alındı
Bunları açıklayarak peygamberlik iddiasında bulunanlarla ilgili Müslümanlar savaşmışlardı. Hazreti Müslim Maud Mevlana Mevlud'un yazısına göre bütün sahabeler savaşmıştı peygamberlik iddiasında bulunanlarla. Bu ifadeye karşıdır. O unutmaması gerekir ki, Mevlud'u unutmaması gerekir ki o zaman hayattaydı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra peygamberlik iddiasında bulunanlar, sahabeler onlarla savaşmıştı. Öyle insanlardı ki Müslüman orduya karşı isyan etmişlerdi ve İslam güçlerine karşı savaş ilan etmişlerdi. Hz. Müslim Maud Mevlana İslam'ı öğrendiğini zannediyor. Bundan önce İslam tarihini okusaydı da Müslümana Kezab, Esved Ansi ve Secab bin Haris ve Tüleyha bin Halid Sa'di, bütün bu insanlar Medine hükümetine boyun eğmediler ve kendi otoritelerine ilan ettiler. Tarih İbn Haldun tarihinde yazıldığına göre eğer tarihi çalışmış olsalardı dikkatle bu tamamen ona açık olurdu. Onun fikrine göre Mevlana'nın fikri yanlıştı. Çünkü orada bütün Araplar ister alelade olsun veya özel olsun onların reddedilmesi ve Medine'ye gittikleri orada iki kabile vardı. Kureyş ve onlar reddetmemişlerdi. Müslüman çok güçlü hale geldi ve Tez bin Esad kabilesi Süheyl bin Tuvalet başka bir lideri kabul etmişlerdi. Ve onlar da Havazan'da zekatı durdurmuştu. Beni Süleym de yine reddetmişti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in Cemama ve Yemen'de tayin ettiği liderler geri geldiler. Ve Arapların büyükleri ve gençleri hepsi itaat etmeyi reddettiler. Hz. Ebu Bekir radıyallahu anhu bir müddet bekledi. Usama'nın gelmesi için ondan sonra savaş ilan edecekti. Sübyan acele içerisindeydi. Medine'ye çok yakın geldi ve orada yerleşti. Ebu Kısa'ya bazıları orada yerleşti ve başka bir kabileyle anlaşma vardı. Beni Kanana da oraya gelerek bütün onlara katıldı. Bütün bu insanlar Hz. Ebu Bekir'e delege gönderdiler ve dua ile ilgili olarak biz size inanıyoruz. Namazla ilgili olarak biz aynı fikirdeyiz. Fakat zekatla ilgili aynı fikirde değiliz. Hz. Ebu Bekir bunu reddetti. Hz. Müslim Maud bu da göstermektedir ki sahabeler onlar isyankarlardı ve onlar Medine'ye saldırmak istiyorlardı. Onlar bizim sözümü kabul etmiyorlardı. Müslümanlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e mektup yazarak yarısı yarısı Kureyş'in, yarısı da bizimdir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatından sonra Hazer ve Cemama'ya Sümame-ül Asal'ı oraya gönderdiler. O bölgenin hakimi oldu. O Müslümanlara saldırdı. Aynen onun gibi Habib bin Zab'ın sahabeleri Abdullah bin Muhab'ın onları yakaladı. Zorla onları peygamberliğe inanmaları istedi. Abdullah bin Vahab korkudan onu kabul etti. Fakat Habib bin Zayed onun talebini reddetti. Müslüman onun bedenini paramparça etti ve ateşe attı.
Yemen'deki idarecilerin bazıları yakalandılar ve bazıları da çok çok ceza verildi. Safat bin Esber isyan ederek Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in tayin ettiği idarecileri takip ettiler ve zekat gibi verilmemelidir. Şehir bedenine saldırıldı ve birçok Müslüman öldürüldü ve vali de öldürüldü. Ondan sonra Müslüman hanımı onunla evlendi. Beni Rejran'da isyan etti. Esvedensi'ye katıldı. Ve iki sahabe Amer bin Hazam ve Halid bin Said o bölgeden atıldılar. Bütün bu olaylar göstermektedir ki peygamberlik iddiasında bulunanlara bu nedenle saldırılmamıştı. Onların peygamberliği Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanında biz mesaj tebliğ yapıyoruz demişti. Fakat onlar şeriatı İslamiyeti yani İslamiyet'in kanunlarını hiçe sayıyor ve kendi otoritelerini kuruyorlardı. Onlar bazı sahabeleri de öldürmüş ve Müslüman ülkelere saldırmışlardı ve onlar da hükümet kurmuşlar ve isyankarlıkla özgürlük atamışlardı. Mevlana Maududi de söylediği gibi bütün sahabeler, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabeleri peygamberlik iddiası ile yarışmaktadır. Bu böyle değilse daha nedir de? Bu insanların mesela onlar hep insandır ve Hz. Müslim Ağad bunlar İslam tarihini çarpıtmışlardır diyor. Onlar İslamiyet'e hizmet etmemektedirler. Şimdi onların İslamiyet'e hizmet etme düşünceleri ve bu olayları çarpıtarak tarihi çarpıtmaktadır ve bu tamamen aykırıdır tarihe. Arap sınırlarında bütün bu isyankarlar bitirmiştir. Bir tarihçinin de yazdığı gibi bütün isyankarlar tamamen yıkıldı ve bütün dönekler cezalandırılmıştır. Hz. Ebu Bekir radıyallahu anh'ın planıyla Hz. Ebu Bekir bütün bu isyankar davranışları bitirmiştir. Bu onun kabiliyetini gösterir ve her adımında ilahi yardım vardır ve bir yıldan daha az bir süre içerisinde isyankarlar tamamen ortadan kaldırılmış ve Arapların otoritesi yeniden kurulmuştu. Bu hayret verici bir başarıydı. Bununla ilgili olarak çok mutluydu ve onda hiçbir gurur ve kibir yoktu. Bütün bu olanların Allah Teala'nın lütfuyla olduğunu biliyordu. Onun lütfuyla aksi halde birkaç Müslümanla bütün bu isyankarlarla savaşması mümkün değildi. İslamiyet'in bayrağını yüceliğe götürmüştü. Bu mümkün değildi. Şimdi birliği kurmuş ve İslamiyet'i nasıl yayacak ve en yüce seviyeye nasıl getirecekti? Hz. Ebu Bekir onun siyasetinin mesajı İslam mesajıydı. Onun arzusu bu isyankarları bitirdikten sonra herkes tamamen tatmin olmuştu. Şimdi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in halifesi hiçbir kişi, hiçbir isyankar ona karşı yaşayamazdı. İsyankarlar Hz. Ebu Bekir biliyordu ki bütün bu insanlar
arasında yeniden kışkırtıcı olabilir ve geçici olarak da yeniden kriz geçmiş olabilir ama çok büyük hükümetlerin güçleri de yeniden bu huzursuzluğu başlatabilirdi. Onu biliyordu. Bunu bu hiçbir zaman yanlış düşünmüyordu. Bütün bunlardan uzaklaşmak için en iyisi ordunun dikkati diğer ülkelerde olmalıdır ki onlar orada karışıklık yaratmasınlar ve Müslümanlar barış içerisinde olsunlar ve Müslümanlar din talimatlarına bağlı kalsınlar. Bütün İslam ülkesini emniyette yapmak için gerekli olan bu insanlar İslamiyet'in mesajını götürmelidirler onlara ve onlar anlamalıdırlar ve orada barış içerisinde yaşamalıdırlar. Ve onlar tamamen özgür ve barışçıl hissetmelidirler. Ve kendi dinlerine ve talimatlarına göre uymalıdırlar. Bununla ilgili Hz. Ebu Bekir'in stratejisi neydi? Bununla ilgili tarih kitaplarında yazdığı gibi bu isyankarlar bitirdiğinde Hz. Ebu Bekir Sıddık gelecek strateji üzerinde duruyordu. İran, Rum hükümetleri onların korunması, bütün güçlerden korunması için hangi adım atılmalıdır? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem zamanında bu büyük güçler Arapları bastırmak istiyorlardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem vefat edince birçok bölgelerde dinden dönenler olmuştu ve o insanlar yakalanmıştı. Bu büyük güçler bunun arkasındaydı ve bu hareketi her kılın orduları Suriye'deki ve İran güçleri Irak'ta bunlar toplanmışlardı ve yoksa Hz. Ebu Bekir'in bunlara Romalılara karşı adım atması mümkün değildi onun için. O bunları göz ardı edemezdi. Herhangi bir harekete geçmeden önce bir stratejiyi ortaya koydu. Hz. Müsanna bin Harsa'yı o isyankarları daha önce Bahreyn'de öldürmüştü. Onu sahabelerini Haliç Faris deniz kenarında kuzeyde Irak'da o Arap kabilelerine gitti ve Fırat ile Dicle bölgesinde Bahreyn'de bir yer, bazı yerlerde de Bahreyn başkent, başşehirdi. Hazreti Musanna bin Harise, Hazreti bin Talha bin Hazreme ile beraber müşriklerle ve isyankarlarla savaştı. O bölgede dinlerinde bağlıydılar, çok sıkıydılar. Onlar İslam güçlerine karıştılar ve savaştılar. Hazreti Musanna lider idi. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhu gelecek davranışlarla ilgili olarak daha henüz fikrini ortaya koymamıştı. Müslüman'a Medine'ye geldi ve Irak'taki durumu anlattı Hazreti Ebu Bekir'e. O kabileler, Dicle Fırat'daki kabileler çok kötü bir zamanda onlara çok kötü muamele yapılmıştı. Araplar çiftçiydiler. Hazreti Musa bin Hazra Müslüman ordular oraya göndermeli ve bu insanlar bu zor durumdan kurtulmalıdır. Hazreti Ebu Bekir kendi insanlarına danıştı. Musanna bin Harisa'nın teklifi tanıtıldı insanlara. Medine'de bu durumlardan haberi yoktur. Halid bin Velid
ve bütün e, onun tavsiyesine uyulmalıdır. Hazreti Halid bin Velid Yamamada'ydı. Hazreti Ebubekir onu Medine'ye çağırdı. Hazreti Halid bin Velid Medine'ye gelince Hazreti Ebubekir ona bu Hazreti Musannıma'nın teklifini ona tanıştı. Hazreti Halid bin Velid Hazreti Musanna'nın insanlara karşı yaptığı davranış eğer başarısız olursa yenilecektir. Onun için İranlı liderler öylece sadece Hz. Musanna'nın ordusunu atmakla kalmayıp o bölgelere, onlar ayrıca o bölgede kendi etkilerini kuracaklardır. Bu nedenle orada kendi otoritelerini de kuracaklardır. Bu durumda İslam'ı hükümet tehlikede olacaktır. Ve bu tehlikeden kaçınmak için biz çok yardım vermeliyiz Musannıma'ya ve onu göndermeliyiz. İranlıları baskı altına almalıyız ki böylece herhangi bir korku olmasın gelecekte. Hazreti Halid bu fikrini ortaya koyunca, bunun tavsiyesini duyunca diğer üyeler de Hazreti Musanna'nın teklifini kabul edildi. Hazreti Ebubekir Musanna'yı lider olarak kabul etti ve o Irak topraklarına ilerledi ve zaman içerisinde bu kabileleri alın, başka insanlar da size katılacaktır ve gayret sarf edin. Çok yakında başka bir Medine'den ordu gönderilecektir. Onların yardımıyla orada ilerlemeye başlayın. Bazı tarihçilerin fikirlerine göre Hz. Musanna'ya gittiğinde Medine'ye gitmedi. Danışmak için ne de Hz. Ebubekir'le konuşmadı. Bilakis çok ileriye giderek İran'ın lideri Hürmüz'le karşılaştı, onun ordusuyla. En yüce bir makamdaydı Kısra'ya göre. O insanlardan birisiydi. Hürmüz ve Musanna arasında savaşlar devam ediyordu. Hazreti Ebubekir bunu öğrenince bu Musanna'dan haberi yoktu ve bu insanlar bunu araştırdığında Musanna çok iyi bir davranışta bulunmuştu. Hazreti Halid bin Velid Ebubekir Hazreti Ebubekir ona talimat vererek Hürmüz yenilmelidir. Hira'da Hazreti Hanım bir kız Domata Cendel'e gitmeli ve orada kale olan bir şehirdir. Medine'ye yakın. Medine'den uzak bir yer. İsyankarlar orada baskı altına alınmışlardı ve onlar Hira'ya gitmişlerdi. Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanında onlar İslamiyet'i kabul etmişlerdi. Hazreti İbada zamanında Suriye'ye kendi yardımcılarını atamıştı. Orada idareci yapmışlardı. Ben hiç Hazreti Ebubekir'in tayin ettiği birisini hiç değiştirmeyeceğim. Hazreti Ebubekir, Halid bin Velid ve Ziyad bin Ganem kim Hira'ya önce gelirse onlar o savaşan ordunun lideri olsunlar. Bir söylentiye göre Halid bin Velid Yamama'yı bitirdikten sonra Hazreti Ebubekir ona yazarak Farçul Hind Ebullah oradan başla ve Irak'ın
yüksek yerlerine git ve insanları kendinle beraber al ve onları Allah Teala'ya çağır. Eğer kabul ederlerse ondan sonra o güzeldir. Aksi halde onlardan cizye al. Eğer reddederlerse onlarla savaşın. Hiç kimseyi zorlamayın sizinle gelip savaşması için ve hiç kimse İslamiyet bıraktığında tekrar gelirlerse onlar yardım edemeyecektir. Eğer oradan bir Müslüman geçerse onları kendi tarafınıza alın. Hazreti Halid bin Velid kendi ordusunu hazırlamaya başladı. Oradan ayırmak üzereyken ordusunu 3 bölüme ayırdı. Bir yoldan göndermedi Musanna. 2 gün önce ikinci ordu Hadi bin Asim Fasıl'la Halid bin Velid de en sonunda gönderildi ve onlara bütün bir yerde toplanmaları istendi ki böylece düşmanlarla beraberce savaşın. İlk önce bu çok güçlü bir sınırdı. Lider Müslümanlarla bir tarafta savaşıyordu ve Halid'in ordusunu çok küçük bir orduydu. Çünkü Cengi Cemama'da birçok kişi ölmüştü. Hz. Ebu Bekir ona tavsiyede bulunarak eğer birisi gelmek istemezse sakın onları zorlama dedi. Bu önemli olan talimat. Hiçbir şekilde bir kişiyi reddederse Müslüman olsa bile onu katılma. Özel bir halifeden özel izin almadıkça onu kendine alma. Hazreti Halid Hazreti Ebu Bekir'e mektup yazdı. Ancak Kaka ona gönderildi. Halit'e yardım etmek için önce bir kişi mi gönderdiniz? Birçok ordu onu bıraktı. Hazreti Ebu Bekir bu orduda Kaka varsa hiçbir şekilde o ordu yenilemez. Kaka ile birlikte Halid'e mektup gönderdi. Sen bu insanları kendine davet ediyorsun, çağırıyorsun. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra Müslüman olmaya devam edenler ve isyankarlarla savaşanlarla bundan sonra Hazreti Halid kendi ordusunu hazırlamaya başlamıştı. Ve o bölgenin çiftçileriyle ilgili olarak Araplar çiftçi olarak çalışıyorlardı. Ekinleri olduğunda onlara sadece küçük bir ekim veriliyordu. Diğerleri de İranlı sahiplere veriliyordu. Bu çiftçilere çok zalimce davranıyordu. Onlara esirden daha fazla kötü davranılıyordu. Hz. Ebu Bekir savaş esnasında Arap çiftçilere öldürülmemeli, esir edilmemeleri, hiçbir şekilde kötü muamele edilmemelidir. Çünkü onlar Arap'tır ve onlar çok acı çekmişlerdir İranlılardan. Fark etmeleri gerekir ki o Arap hükümetleri eğer kurulursa bu kötü davranışlar sona erecek ve gerçek adalet ve özgürlük, eşitlik onlara verilecektir. Bu Hz. Ebubekir'in güzel planı çok faydalıydı. Müslümanlara yardım etti ve ayrıca bu yolculuk çok iyi oldu. Ne zaman ilerlemişlerse çok emniyetli idiler ve tamamen emniyetli idiler. Ordu bir yerde kaldığında Hazreti
Hz. Musalama, Safvan'da, Manamaç ve Basra, Yamama yerlerinde Hz. Halid Musanna'ya mektup yazdı. Bana gel ve onunla birlikte Hz. Ebubekir'in mektubu da gönderildi. Müsanna bin Harisa'ya Halid'e itaat etmesi istendi. Bu tarihe Tabri'i tarihinden alınmıştır. İlk önce Hz. Ebubekir Hz. Ebubekir'e gönderildi. Bütün bu savaşların isimleri ve detayları inşallah gelecekte anlatılacaktır. Bu savaşlarda Allah-u Teala Müslümanları Hz. Ebubekir döneminde, radıyallahu anh'ı döneminde, hilafet döneminde İranlılara karşı ve Irak'a karşı ve bu savaşlar, zaferlerden inşallah daha sonra bahsedeceğiz. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله